Blijdschap deze ochtend, amen. Dia adalah sukacita. Amen. We mogen weten dat we leven door God aanbidden. Kita mengetahui kita memiliki Allah yang Het hidup. is door zijn genade dat we hier zijn, amen. Karena anugerahnya kita dapat. Kom, laat het volgende nummer zingen. Kita nyanyikan. U alleen bent de enige die wij nodig hebben, Vader God. Laten we dan met onze handen laat het volgende nummer zingen. En ik leef zonder u.
bernyanyi untuk Allah. Onze trouwe God, amen. Kita yang kekal Allah yang setia. We hebben allemaal onze eigen getuigenis van zijn goedheid in onze leven. Kita ada sebuah kesaksian bagi Allah yang hidup. Dat we mogen ervaren dat Hij onze kracht is. Kita boleh mengalami Dia adalah kekuatan Onze hoop, amen. dan harapan kita. Laten we het volgende nummer zingen. Mari kita nyanyikan lagu berikut. Laat ons richten op onze Heer, onze dank over hem geven. Laten we zingen.
Halleluja, wij danken u, o Heer. Oh, wij danken u, o God. Halleluja.
Dank u wel, Vader, voor uw liefde, genade en uw werk dat steeds weer vernieuwd Terima wordt. kasih atas kesehatan yang kau berikan bagi kami. Dank u wel, Heer, voor de gezondheid dat u aan ons gegeven. Kesempatan yang masih kau berikan pagi hari ini untuk beribadah, Tuhan. Maar ook de gelegenheid dat wij hier, Heer, de dienst mogen houden. Boleh berkumpul bersama-sama di dalam jemaat gerejamu. Dat we hier bij elkaar mogen komen, Heer, in de gemeente, Heer. Kami adalah anak-anak-Mu ya Tuhan. Wij zijn uw kinderen, Heer. Ingin memuji menyembah Kau. En we hebben u geloofd en geprezen, Dan Heer. tiba waktunya kami duduk diam di bawah En kami. nu is het moment aangekomen om stil te zitten aan uw voeten. Kiranya Kau berbicara pada kami Tuhan. En dat u tot een ieder van ons zal spreken, Heer. Urapi hati pikiran kami. En zalf onze hart en onze gedachten. Khususnya sebagai pembicara dan vertaler di depan hadapan-Mu ya Tuhan. Speciaal, Heer, voor degene die het woord brengt, Heer, maar ook voor de vertaler, Heer, voor uw aangezicht is. Biar semua kami mendengar hanya suara-Mu saja Tuhan. Dat wij enkel alleen, Heer, uw stem mogen Kami horen. sudah banyak mendengarkan suara manusia. We hebben al zo vaak, Heer, de stem van de mens gehoord. Tapi hanya suara-Mu yang kami butuhkan. Maar enkel alleen de stem van u hebben wij nodig. Berkati setiap kami yang ada di tempat ini. Wilt u ieder van ons zegenen, Heer, die hier aanwezig zijn. Dan juga sebentar acara rekaman yang juga akan ditayangkan di dalam Facebook. Maar ook hen, zij, Heer, die via de Facebook ons volgen, Heer. Mereka juga boleh Engkau jamah. Dat u ook hen zal aanraken. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Kami Vader. siap pagi hari ini. En wij zijn vandaag klaar, Heer. Dan kami berdoa dan ucap syukur. En we bidden we bidden, Heer. Hanya En di dank u. dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus. Enkel in de naam van onze Heer Jezus Christus. Amin. Amen. Amin. Silakan duduk Bapak Ibu, Saudara Shalom. Neemt u plaats, Selamat zuster pagi, Shalom, en een goede Bapak morgen. Ibu, Saudara Broeders en dan Ibu zusters, kalian. nogmaals, Kita ada di tengah-tengah vakansi liburan. wij zijn hier te midden van de vakantie. Dan puji Tuhan, saudara, kita boleh masih bisa beribadah. Dat wij nog mogen, de dienst mogen houden. Dan nanti saudara kita yang tidak bisa langsung mengikuti ibadah ini, live streaming, En voor hen die niet direct de livestreaming mereka dapat mengikutinya secara rekaman. ja, men zal dat later terug kunnen zien. Oke, baik Bapak Ibu Saudara yang saya kasihi dalam Tuhan. Sebagai orang percaya, Als gelovigen kita sudah sering mendengarkan horen we vaak hukum tabur tuai, Bapak Ibu. het wet van zaaien en oogsten. Ya, apa yang kita tabur Wat wij dus oogsten, itu yang kita tuai. dat zullen wij dan ook gaan zaaien. Nee, wat wij zaaien gaan we ook oogsten. Ya, artinya Dat betekent bahwa setiap kita dat er ieder van ons memperoleh apa yang kita patut atau harus kita terima. ja, dus wat wij ontvangen, wat wij verdienen als resultaat van onze daden. Akibat dari apa yang kita lakukan. Van de daden die wij doen. Amin Bapak Ibu sekali lagi Amin. ya, saya katakan ya. Sekali lagi saya ulangi Nogmaals herhaling. ya. Setiap kita En ieder van ons akan memperoleh apa yang kita terima wat wij ontvangen ya, akibat apa yang kita lakukan. en wat wij doen, de resultaat wat wij doen, Ya, ada amin Bapak Ibu? is er amen. Ya, setiap dari kita akan memperoleh apa yang kita terima En ieder van ons wat wij doen, wat wij ontvangen, akibat dari apa yang kita lakukan. is de resultaat van wat wij hebben gedaan. Itu artinya hukum dari tabur tuai. Dat is dus het wet van het zaaien en oogsten. Ya, jadi ingat Bapak Ibu, ini penting sekali. Dus weet, broeders en zusters, heel erg Ya, belangrijk. apa yang kita terima Wat wij ontvangen, itu adalah akibat het is dus de resultaat dari apa yang kita lakukan. van wat wij hebben gedaan. Dat weet Yuk kita lihat di dalam Galatia pasal yang ke-6 ayat yang En laten we ke-7. lezen uit Galaten 6, vers 7. Saya pindah dulu ya ini, biar nanti Bapak Ibu Saudara bisa mencatat. Galatia 6 Galaten 6, vers 7.
Saudara sudah mendapatkan? Heeft u het allemaal gevonden? Ya. Galatia pasal yang ke-6 ayat yang ke-7. Saya tunggu sampai saudara dapat En ik wacht tot iedereen het heeft gevonden. mendapatkannya. Firman Tuhan mengatakan, jangan sesat, Allah tidak membiarkan dirinya dipermainkan. Karena apa yang ditabur orang itu juga akan dituainya. Ja, Galaten 6 vers 7. Vergis u niet. God laat niet met zich spotten. Wat een mens zaait, zal hij ook oogsten. Ya. Ada amin Bapak Ibu? Is er amen, broeders en zusters? Allah jangan sesat, Allah tidak membiarkan dirinya dipermainkan. Karena apa yang ditabur orang itu juga akan dituainya. Ja, nogmaals, laten we vers 7. Ya, terima kasih. Ini Dank u udah wel. 50 plus. Ja, zo'n 50 plus is hier al. Ya, gitu. Dank u wel. Vers 7. Vergis u niet, God laat niet met zich spotten. Wat een mens zaait, zal hij ook oogsten. Ya. Ini padahal udah pakai kacamata masih susah juga sebenarnya. Ondanks dat hij dan een bril draagt, is het nog moeilijk om te lezen in het donker. Mestinya matanya 6, ini buat 4 kurang 2 ini saudara. Eigenlijk moet hij dus 6 Iya. oog hebben. Maar Ini bukan tabur tua yang mata saya ini karena Dit sudah is tua. saudara. dit is niet zijn oosten, maar het is omdat Ja. hij dus een leeftijd heeft waardoor hij een bril Iya. draagt. Puji Tuhan saya. Prijs God. Puji Tuhan kita semakin tua bukan semakin muda ya. Prijs God dat we hoe oud worden niet jonger worden. Ya. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Jadi di sini firman Tuhan mengatakan karena apa yang ditabur orang Dus wat hier staat in vers 7, dat wanneer iemand zaait, itu juga yang akan dituainya. zal ook geoogst worden. Nah, kebanyakan orang Kristen En Bapak Ibu, vele christenen, memahami hukum tabur tuai ja, denk dus dat het wet van oogsten, zaaien en oogsten, ya itu hanya fokus kepada pemenuhan kebutuhan jasmani. denkt men dus alleen dat het gericht is op het fysieke zegeningen. Ya. Jadi kalau kita rajin bekerja, Dus als we ijverig zijn met werken ya, maka kebutuhan kita en onze noden daarin, untuk jasmani itu op akan het fysieke, terpenuhi. het zal dus vervuld worden. Ya, kalau orang yang sedang kuliah belajar, Als iemand aan het studeren is, sebagai mahasiswa, als een student sebagai pelajar yang rajin, die ijverig leert, ya, maka nanti akan lulus dan akan menerima diploma. ja, zal men dus, als men ijverig leert, een student, dan zal dus men diploma ook kunnen ontvangen. Jadi proyeksinya, orientasinya Dus de oriëntatie, de project, masih sekitar hidup secara pribadi. dus dat men persoonlijk dus daarin leeft. Tetapi saudara, Maar broeders en zusters, jika orang benar-benar als iemand waarlijk memahami, weet, begrijpt, mengalami Tuhan maar ook God ervaart di dalam hidupnya, in zijn leven, maka hukum tabur tuai itu, dan zal die wet van zaaien en oogsten, ya, itu akan berproyeksi, akan berorientasi lebih luas. dan zal die oriëntatie, men zal dan richten, veel breder daarin richten. Tidak hanya sekitar En niet alleen in die omgeving, kepada pemenuhan kebutuhan di dalam hidupnya. in het vervullen van in hun leven. Saudara ngerti saya maksud? Ja, kunt u mij nog volgen? Ya, kalau orang yang sudah memahami, Als iemand het al begrijpt, mengalami Tuhan maar ook God ervaart secara pribadi di Als dalam persoon. hidupnya, in zijn leven, proyeksi dari hukum tabur tuai en itu, de projectie van het wet van het zaaien en oogsten, orientasinya lebih luas. dan is die oriëntatie van diegene veel breder. Orientasinya sudah kepada kekekalan, De Bapak Ibu. oriëntatie van die persoon die gaat dus alleen maar naar die eeuwigheid. Ya. Karena
Apa yang kita lakukan selama kita hidup, Want zolang wij, wat wij doen zolang wij leven, ini dengerin baik-baik Bapak Ibu, ini luister sangat heel goed, penting. want het is heel belangrijk. Apa yang kita lakukan Wat wij doen, selama hidup di bumi ini zolang wij hier op aarde leven, harus kita tuai di kekekalan. moeten wij dat gaan zaaien voor in die eeuwigheid. Ya. Anehnya, En het rare is, ini aneh bin ajaib Bapak en Ibu. het is heel raar, maar ook buitengewoon bijzonder, Manusia itu justru de mens tidak gentar, is eigenlijk niet, is niet tidak bang, takut is niet angstig, niet bang ya terhadap tuayan di kekekalan. voor het zaaien voor die eeuwigheid. Orang anggap remeh, En men ziet dat als, anggap gampang. ziet het als iets makkelijks. Ya, orang bisa bekerja keras, Men kan heel hard gaan werken, Ja. ijverig werken, rajin ijverig zijn. demi masa depan di bumi, Wat betreft ijverig zijn in het, voor hun toekomst hier op aarde. menjaga pola hidup, Te waken over hun leven. menjaga pola makan yang baik supaya Maar tetap ook sehat. voor hun gezondheid, het eten wat zij nemen. Ya, ini memang nggak salah Bapak Ibu. Dit is niet verkeerd, broeders en zusters. Ya, memang nggak salah. Het is niet Karena verkeerd, kita juga harus lakukan. want wij moeten dit ook gaan doen. Karena ini juga adalah salah satu tanggung jawab kita. Want dit is ook een van onze Amen. verantwoordelijkheden. Amen. Sehingga saudara kita Weet u nog? di gereja In ini deze kerk, in deze kita memiliki gemeente, 3 pilar. hebben wij 3 pilaren. Ya, kekudusan, Heiliging, kekekalan, eeuwigheid, dan tanggung maar jawab. ook de verantwoordelijkheid. Amin Bapak Ibu. Amen. Ya, tanggung jawab Verantwoordelijkheid itu salah satu pilar dari is een gereja van de kita. pilaren van onze gemeente. Dan tentu kita harus menjaga kesehatan. En natuurlijk, uiteraard, moeten wij waken over onze Kalau gezondheid. kita masih mau hidup panjang ya, Als wij nog die lange leven wil hebben. kita mau supaya kita nggak susah En we willen niet, ekonomi, wat betreft de economie, dat wij niet moeilijk willen hebben. Dan moeten we juist harder gaan werken. ya, tetapi Maar yang harus kita persiapkan, wat wij wel ons klaar voor moeten maken, yang gereed harus maken. lebih sungguh-sungguh lagi En wat we waarlijk ook klaar moeten gereed maken, adalah is bagaimana kekekalan. wat betreft de eeuwigheid. Itu yang sangat dahsyat Bapak Ibu. Want dat is juist, dat is het geweldig, buitengewoon. Yang sangat menggetarkan. Dat juist doen beven, Sering-sering saya gambarkan di die sini ik vaak hier teken, bahwa kehidupan kita dat onze leven, ini anggap aja ik zie dat streep maar als onze levenslijn, kehidupan kita di bumi ini, onze levenslijn hier op aarde. ya, masing-masing En ieder van ons ada di dalam perjalanan. is in dat onderweg naar het levenslijn. Ya, ini kita ya. Dat zijn wij. Dan nanti Bapak Ibu, En straks, broers en zusters, ini akhir dari hidup is kita. het einde van ons, wat daar is getekend, een graf. Dat is het einde van ons leven. Dan kita akan masuk di tempat ini, saudara. En dan zullen we ons daar ook bevinden. Di dalam kekekalan. Daarachter dit graf. Een eeuwigheid. Ya, Bapak Ibu, ini yang Broers en zusters. yang selalu En dit is elke keer kita ingatkan di gereja wat ini. wij hier in de gemeente aan herinnerd wordt. Ya, bahwa Dat kita saat ini di dalam perjalanan dat hidup wij op dit moment in ons levenspad bewandelt. dan satu waktu En er zal een moment komen, kita akan memasuki dan zullen wij, yang di mana dikatakan waarin wordt gezegd, eeuwigheid, kekekalan. de eeuwigheid. Ya, dan ini sangat dahsyat, saudara. En dit is juist, Menggetarkan. dat stuk is juist doet beven. Ya, menggetarkan Het doet beven bagi orang-orang voor hen yang sungguh-sungguh untuk die memahaminya. die ook waarlijk willen Ya, memahaminya itu weten, begrijpen. Ya. Ini sangat penting sekali. En dit is heel erg belangrijk, broeders en zusters. Di mana Waarin kita harus mempersiapkan lebih ons juist meer moeten gereed maken, klaarmaken. dengan yang Tuhan Waarin God maksud
bedoelt dari hukum tabur tuai met ini. het wet van het zaaien en oogsten. Ya, bahwa memang penting kita Het is memikirkan belangrijk om te denken masa depan kita. wat betreft onze toekomst. Ya, kita memikirkan bagaimana kita harus hidup. En te denken over hoe wij moeten leven. Tetapi lebih dari itu, Maar meer dan dat, yang tadi saya sudah katakan, dan wat ik net jika al kita zei, memahami, mengalami Allah, wij Tuhan moeten dengan sungguh-sungguh, God moeten ervaren. nah orientasi kita, saudara, En onze oriëntatie, onze focus sudah ke sini, sudah lebih ke sini. is al meer dan achter die graf. Saudara, ketika saya maksud amin, Begrijpt u wat ik bedoel? ya, kita orientasinya udah lebih ke sini. Onze focus, onze oriëntatie moet dan Ya, Pak Ivan, kita kan masih di sini. achter die graf. Dus ja, Pak Ivan, maar wij bevinden ons toch net nog daarvoor. Ya, memang kita masih di sini. Siapa Het bilang is kita waar, masih di sini? Ya, kan? het is waar dat wij nog voor die graf is. En wie zegt dat wij achter die graf zijn? Saudara, ketika saya maksud amin, Begrijpt u wat ik bedoel? ya, saya katakan bahwa ini penting juga, Bapak Ibu. Ik zeg niet dat dat niet belangrijk is. Het is ook belangrijk. Karena kenapa? Want waarom? Tanggung jawab kita juga. Onze verantwoordelijkheid. Het is ook onze verantwoordelijkheid. Ya, tanggung jawab kita Onze selama verantwoordelijkheid kita ada di dalam zolang dunia. wij hier op aarde leven. Makanya Tuhan Yesus, En daarom is de Heer Jezus, ya, Tuhan Yesus memberikan satu perumpamaan tentang tabur tuai. Yuk ja, kita lihat de di Heer dalam Jezus Alkitab. gaf dus een voorbeeld wat betreft het zaaien en het oogsten. Dia memberikan suatu gelijkenis. Hij gaf een gelijkenis. Ya, suatu nanti kita akan kembali lagi ke Galatia. Ja, maar straks gaan we weer terug naar Galaten. Yuk kita baca di dalam Lukas pasal yang ke-12 ke pasal yang ke-16. En we gaan lezen uit Lucas 16. Lukas pasal yang ke-16 ayat 1 sampai ayat yang ke-8. Lucas 16 vers 1 tot en met 8. Ya. Di sini perumpamaan tentang bendahara yang tidak jujur, Bapak Ibu. Ja, hier is een voorbeeld van, ja, hier staat rijkdom en gerechtigheid. Ya, di dalam bahasa Belandanya rijkdom en gerechtigheid. Ya. Rijkdom en Tetapi gerechtigheid. kalau di dalam bahasa In het Indonesianya, Indonesische Bijbel, perikopnya daar staat judulnya boven perumpamaan tentang een bendahara voorbeeld yang over tidak jujur. Bendahara itu artinya penningmeester die niet oh ja, eerlijk een is. penningmeester die niet eerlijk is. Ya, di dalam ayat yang pertama saya akan bacakan ya sampai ayat ke-8. Dan Yesus berkata kepada murid-muridnya, ada seorang kaya yang mempunyai seorang bendahara. Kepadanya disampaikan tuduhan bahwa bendahara itu menghaburkan miliknya. Vers 1. Ja, hij richtte zich ook tot zijn leerlingen. Er was eens een rijke man die een rentmeester had en te horen kreeg dat de rentmeester zijn eigendommen verkwiste. Oh, rentmeester ya kalau bahasa Rentmeester, Belandanya ya, ya. bendahara, rentmeester atau penningmeester sama ya. Ayat yang kedua, lalu ia memanggil bendahara itu dan berkata padanya, apakah yang kudengar tentang engkau? Berilah pertanggungjawab atas urusanmu, sebab engkau tidak boleh lagi bekerja sebagai bendahara. De rijke man riep de rentmeester bij zich en zei tegen hem: wat hoor ik over jou? Leg verantwoordelijkheid af van je beheer, want je kunt niet langer rentmeester blijven. Ayat ketiga, kata bendahara itu di dalam hatinya, apakah yang harus aku perbuat? Tuanku memecat aku dari jabatanku sebagai bendahara, mencatku aku tidak dapat, mengemis aku malu. Vers 3. Toen zei de rentmeester bij zichzelf: wat moet ik nu doen? Nu mijn heer mij het beheer afneemt. Werken op het land kan ik niet en voor bedelen schaam ik me. Aku tahu apa yang akan aku perbuat, ayat keempat ya, supaya apabila aku dipecat dari jabatanku sebagai bendahara, ada orang yang akan menampung aku di rumah mereka. 4. Maar ik weet al wat ik moet doen. Om ervoor te zorgen dat de mensen, wanneer ik van mijn beheerstaak ben ontheven, mij bij hen thuis ontvangen.
Lalu ia memanggil seorang demi seorang yang berhutang kepada tuannya. Katanya kepada yang pertama, berapakah hutangmu kepada tuanku? Eén voor één riep hij de schuldenaars van zijn heer bij zich. De eerste vroeg hij, hoeveel bent u mijn heer schuldig? Jawab orang itu, 100 tempayan minyak. Lalu katanya kepada orang itu, inilah surat hutangmu, duduklah dan buat surat hutang lain sekarang juga, 50 tempayan. Jadi kurang separuh ya. Vers 6. 100 vaten olijfolie, antwoordde de schuldenaar. De rentmeester zei tegen hem, hier is uw schuldbewijs, ga zitten en maak er gauw 50 van. Dus de helft. Dus de helft. Kemudian ayat ke-7, ia berkata kepada yang kedua, berapakah hutangmu? Jawab orang itu, 100 pikul gandum. Katanya kepada orang itu, inilah surat hutangmu, buatlah surat hutang lain 80 pikul. Ja, vers 7. Daarna vroeg hij aan de volgende schuldenaar, en u, hoeveel bent u schuldig? 100 balen graan, luidde het antwoord. Ze zei, hier is uw schuldbewijs, maak er 80 van. Jadi kurang 20, saudara. Dus minder 20. Ya, ayat 8. Lalu Tuhan itu memuji bendahara yang tidak jujur itu, karena ia telah bertindak dengan cerdik. Sebab anak-anak dunia ini lebih cerdik terhadap sesamanya daripada anak-anak terang. En vers 8. En de Heer prees de oneerlijke rentmeester, omdat hij slim had gehandeld. De kinderen van deze wereld gaan immers slimmer met elkaar om dan de kinderen van het licht. Ya. Jadi Bapak Ibu, dalam cerita ini, perumpamaan ini, Broeders en zusters, van het verhaal dat we net hebben gelezen, Tuhan Yesus de Heer Jezus menceritakan heeft het verhaal verteld ada rentmeester, ada bendahara yang tidak jujur, over een oneerlijke rentmeester, tetapi toch dipuji oleh majikannya. ja, maar die door zijn Heer werd geprezen. Ya. Kalau baca cerita ini, saudara, kita harus hati-hati. En als we dit stuk hebben gelezen, moeten we heel voorzichtig mee zijn. Kita harus perhatikan dengan En baik-baik. we moeten daar heel goed de aandacht aan besteden. Karena kalau kita tidak menemui pesan dari perumpamaan ini, Want als wij dus het juiste voorbeeld niet hebben begrepen, dus als wij of niet de ontvangen, boodschap van deze verhaal niet kunnen begrijpen, ya, saudara, kita akan salah memahaminya, kita akan keliru. dan zullen we het verkeerd, kunnen we het verkeerd ontvangen. Ya, kita akan bingung. Dan zullen we een beetje... Orang nggak jujur kok dipuji. Ja, maar dan kunnen we het verkeerd begrijpen. Iemand die verkeerd heeft gehandeld, waarom wordt die persoon juist wel geprezen? Karena bendahara ini Want sedang die rentmeester, sedang mengakali majikannya. die rentmeester was dus een beetje boos op de... Bukan mengakali, itu artinya sedang menipu. Ging, hoe zeg je dat? Schuld, leugen. Ja, die rentmeester leugen. zit te liegen tegenover zijn baas. Ja, dus de rentmeester loog tegen zijn baas. Ya. Dan dia menipu. En hij loog. Tapi toch diberikan pujian sama majikan. Maar ondanks dat hij had gelogen, had die meester wel hem geprezen. Ya. Tetapi ini Tuhan Yesus sendiri yang ceritanya. Maar dit yang is berumpama, ya. de Heer Jezus zelf die het verhaal had verteld. Dan Tuhan Yesus bermaksud tidak untuk memuji orang yang tidak jujur, Bapak Ibu. En de Heer Jezus wil niet, het zegt dus eigenlijk dat de Heer Jezus niet iemand gaat prijzen die niet eerlijk is. Ya. Tetapi yang Tuhan Yesus ingin sampaikan, Maar wat de Heer Jezus juist wil vertellen of geven, melalui gelijkenis, melalui perumpamaan ini, door die gelijkenis, ya, supaya kita, zodat wij ada persiapan. Dat er iets dat wij ons gereed maken, klaarmaken, dat er iets is wat we klaarmaken. Menghadapi pemecatan. Wat betreft de... Pemecatan itu kalau tadi saya dengar bahasa Belandanya, ya, gerechtigheid.
Itu artinya hij wordt ontheven toch? Oh ja, ontheven. Hij wordt ontslagen. Ja, hij wordt ontheven, ontslagen. Ontslagen van zijn Daden. werk. Ja, want hij moet beheren, maar omdat hij zit te liegen, ja, hij wordt gedreigd Te ontslaan. te ontslagen. Jadi Tuhan Yesus ingin supaya Dus de Heer Jezus verlangt dat zodat wij ya, mempersiapkan diri ons klaar gaat mengenai maken pemecatan. wat betreft het ontslag. Ya, ayo kita lihat di ayat yang ketiga. Laten we lezen uit vers 3. Vers 3 wordt gezegd, ayat ketiga mengatakan, karena dia sudah tahu mau dipecat. Omdat hij wist dat hij ontslagen werd. Ya, dia sudah dengar En hij hoorde al ada isu-isu bahwa majikannya dat itu er geroezemoes was mengetahui dat de rentmeester wist bahwa dia menghamburkan harta, dia menghamburkan semua yang dimiliki oleh majikannya, dan majikannya akhirnya memerintah atau mengancam untuk memecat orang ini. Ja, hij wist dus dat de rentmeester achterkwam dat hij aan het rommelen was wat betreft de financiën. Ya, ayat 3, kata bendahara di dalam hatinya, apakah yang harus aku perbuat? Tuanku memecat aku dari jabatanku sebagai bendahara, mencampur aku tidak dapat, mengemis aku malu. Ja, toen zei vers 3, toen zei de rentmeester bij zichzelf, wat moet ik nu doen, wat moet ik doen nu mijn Heer mij het beheer afneemt? Werken op het land kan ik niet en voor bedelen schaam ik me. Ya. Jadi oleh karena dia takut dipecat, Omdat hij bang was om ontslagen te worden, dia akhirnya membuat suatu rencana dus had hij al een plan gemaakt, supaya nanti hidupnya tidak susah, zodat hij straks niet moeilijk hoeft te leven supaya dia tidak jatuh miskin en zodat hij niet in armoede zal leven jikalau majikannya akan memecatnya. als de rentmeester hem gaat ontslaan. Perhatikan baik-baik Bapak Ibu. En let Ya. u hierop. Bendahara ini berbicara En dus de rentmeester spreekt over. Bendahara itu bicara mengenai saudara dan De saya. rentmeester spreekt over u en mij. Ya. Bendahara itu Rentmeester berbicara spreekt over manusia, de mens, mengenai saudara over dan saudara saya. u en ik. Segala sesuatu yang kita miliki dalam hidup ini, Alles wat wij in ons leven hebben, Bapak Ibu, itu adalah milik Tuhan. dat behoort tot God. Ya. Kita dipercayakan oleh Tuhan, God heeft ons toevertrouwd ya, untuk mengelola, untuk beheren apa yang Tuhan miliki. om dat te beheren wat van God is. Jadi segala sesuatu yang kita miliki, Alles wat we hebben, waktu, tijd, tenaga, onze kracht, uang, geld, financiën, keluarga, gezin, anak-anak, onze kinderen, pekerjaan, onze werk, pelayanan, de bediening, semua itu milik Tuhan. alles behoort tot God. Ada amin Bapak Ibu? Is er amen, broeders en zusters? Er is geen amen. Gak apa-apa saudara. Geef niet. Karena waktu saya baca ini juga saya nggak ngerti. Toen ik dit ook las, Apa sih maksud Tuhan Begreep. Yesus memberikan perumpamaan ini? begreep ik dus ook niet. Want toen dacht ik van, wat bedoelt de Heer Jezus nou met deze voorbeeld? Ya, kok majikannya memberikan pujian kepada bendahara yang tidak jujur. Waarom de rentmeester juist aan deze man die niet eerlijk was, die hem gaat prijzen. Tetapi pesan dari perumpamaan ini, Maar juist van die voorbeeld, de boodschap ja, de boodschap van deze voorbeeld, gelijkenis, ya, perumpamaan itu gelijkenis, ya, bukan voorbeeld. Voorbeeld itu artinya contoh. Perumpamaan, de gelijkenis, ya,
boodschap van deze gelijkenis, ya, tujuan dari perumpamaan ini Van deze gelijkenis adalah is bagaimana kita harus bersiap, hoe wij moeten klaarmaken, berjaga-jaga te waken, untuk menghadapi hari pemecatan. om zich klaar te maken wat betreft de tijd wanneer wij worden ontslagen. Pemecatan itu En bicara die ontslag spreekt over, mengenai kematian, Bapak Ibu. ontslag hebben we het over het sterven, Ya, de dood. hari kematian De kita. dag van ons sterven, van onze dood. Setiap kita pasti punya hari pemecatan. En ieder van ons heeft, zal dus die ontslag meemaken. Ya, ontslagdatum. De ontslagdatum. Nah, kita nggak tahu kapan hari pemecatan itu. En we weten niet wanneer onze ontslagdatum zal zijn. Amin, Bapak Ibu, saudara. Mengerti saya maksud? Begrijpt u wat ik bedoel? Ya. Kalau kita sebagai pekerja werknemer, Als wij Ja. werknemers zijn, kalau kita mau dipecat sama bedrijf, sama Als wij- perusahaan, als wij ontslagen worden door onze werkgever, jauh-jauh hari kita udah tahu. van ver af aan weten wij al, Di sini di Belanda in Nederland, hanya 2 hal orang dipecat. er zijn 2 redenen waarom een mens wordt ontslagen. Ya, dipecat dari pekerjaannya. Pertama karena nggak benar kerjanya. Ten eerste is omdat men niet waar maakt wat betreft het werk wat men verricht. Ya, sering bolos, sering sakit, Steeds weer ziek worden of niet op tijd komen. sering Verzuimen. curi waktu. Of de tijd gebruik maken wat niet van jou is, maar van de baas is. Ya, rugi perusahaannya. Ja, dan zal de zaak, het bedrijf zal dan verliezen. Akhirnya udah En uiteindelijk keluarin aja dipecat. wordt men dus ontslagen. Atau yang kedua, Of de tweede orang reden, di sini dipecat karena men wordt hier ontslagen omdat perusahaannya bangkrut. het bedrijf dus verlies heeft. Ya, faillit Dan is men failliet. di bedrijf. Het bedrijf is dan failliet. Ya, jadi jauh hari udah tahu kok. Dus van ver al weet men al, de werknemers, Tetapi pemecatan usia hidup, maar het ontslag van ons leven tidak ada pemberitahuannya. is daar geen datum. Ya, coba ayo kita renungkan Bapak Ibu. Laten we het gaan overdenken, Ya, renungkan baik-baik. het goed overdenken, Ya, bahwa hari pemecatan kita, dat de dag van ons ontslag, ya, kita nggak ada yang tahu ya kan? niemand weet dat. Nggak tahu kapan We weten niet Tuhan memanggil wanneer kita God ons roept. dan kita akan masuk di sini sudah. En dan zullen we dus achter die graf komen. Nah, dari perumpamaan ini, En van deze gelijkenis, bendara ini pinter, dan is deze rentmeester, die is heel slim. lihai deh. Die is heel slim, heel sluw. Ya, akhirnya En uiteindelijk diapakan sama bendahara ini, sama heeft die rentmeester, karena dia takut omdat hij dipecat, bang was dat hij ontslagen werd. dia hidup susah miskin, En dat hij dus in armoede leeft en juist moeilijk zal gaan leven. hij gaat in armoede leven, ya kan? Akhirnya dia pinter, dia En uiteindelijk is lihai, dia hij bilang dus slim. orang yang pernah dihutangin En dan zegt hij ook van zij die dus schulden had dari majikannya, van zijn rentmeester. padahal ini uang majikannya Terwijl sudah. eigenlijk het geld was eigenlijk van die Di rentmeester. sini kan contohnya dia Dus deze berikan, gelijkenis, berikan contoh apa saudara? hij gaf dus een Utang gelijkenis dari 100 tempayan minyak, van honderden vaten olijfolie. 100 vaten olijfolie. Dari 100 di berapa kamu utangnya? 100 udah 50, padahal bukan punya dia tempayan Ja, minyak. dus hij vroeg dus hoeveel heb jij in die schulden? Toen zei hij van ja 100 olijfolie, dan zegt hij 50, terwijl het eigenlijk niet van hem Pintar kan is. saudara? Ja, hoe slim is dit? Padahal yang punya minyak siapa? Ya majikannya, ya kan? Olie is niet van hem, Buat kamu aja 50. maar dus zegt hij van ja voor jou maar 50. Yang lain ditanya En voor berapa de andere vraagt hij hoeveel? utang kamu? Jouw 100 schulden. pikul gandum. 100, ja is het 50? Oh ja, 100. Pikul gandum. Ja, 100 balen graan. Ya. Udah 20-nya
Ja, kamu voor bisa jou, bayar. voor die 20 hoef je niet te betalen. Jadi dia berbuat baik Dus hij verricht het goede daden, agar kalau dia dipecat tot wanneer hij ontslagen wordt. ada orang-orang yang mau menolong dia. Dan zijn Begitu er kira-kira ya. ja, ongeveer in zijn achtergrond dacht hij van, als ik ontslagen word, dan is er iemand die dus mij daarin kan verdedigen. Nah, berapa dari kita, Bapak Ibu, Hoeveel van ons, kalau kita udah tahu hari pemecatan kita, kematian kita, als wij weten de datum van ons ontslag, van ons sterven, ini kan yang repotnya karena kita nggak tahu kapan kita akan dipecat. ja, wij weten dus niet wanneer wij ontslagen worden. Tapi firman Tuhan mengingatkan kita Maar saat ini. het woord van God herinnert ons dus, Ayo, kom, berbuat baiklah. verricht dan goede daden. Ayo menabur. Kom, ga zaaien. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Menabur apanya, Pak Wat Ivan? zaaien, Pak Ivan? Ayo dalam pekerjaan Tuhan, In het werk van God. melayani Tuhan, God dienen. dedikasi kepada Tuhan, En met verricht aan God berbuat geven. baik kepada orang lain. Verrichten aan anderen. Walaupun orang lain nggak berbuat baik, tapi Ook kita al berbuat baik. verricht een ander niet iets goed tegen ons, maar dat wij wel tegen die anderen goede daden verrichten. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Begrijpt u wat ik Ya, bedoel? tapi orang itu Maar jelek-jelekin saya. die persoon, ja, die doen alleen maar slechte dingen tegen mij. Saudara nanti saya masuk. Begrijpt u wat ik Ya udah, bedoel? mau jelek-jelekin. Ja, laat maar als diegene slechte dingen doet. Paling enggak kita diingatkan Tuhan, ayo. Als het maar dat wij herinnerd worden door God. Tadi apa dikatakan? Ayo jangan sesat. Tuhan tidak mau dipermainkan. God wil niet. Galaten 6 vers Galaten 7. 6 vers 7. Jangan sesat. Tuhan nggak mau dipermainkan. Apa yang God kita wil tahu niet kita bespeeld akan tuai. worden. Wat wij zaaien, want gaan we ook oogsten. Artinya jangan sesat itu Dat artinya betekent, kalau kita masih benci, kita als wij masih nog haat marah, hebben, als wij nog boos zijn, artinya kita sesat, Bapak Ibu. dat betekent dat wij dus ten onder gaan. Ya, apa yang kita ayat 7, apa yang kita tabur Vers 7. juga akan kita tuai. Wat wij zaaien, zullen we ook gaan oogsten. Amin, Bapak Ibu. Sudah nanti saya maksud. Begrijpt u wat ik bedoel? Memang masalahnya kita nggak tahu sih kapan kita dipanggil, kapan Ja, we weten dus hari nog niet pemecatan, ya. wanneer de datum van onze ontslag is. Ya kan? Tapi ada aja orang yang beralasan ya. Maar er is altijd wel iemand die een reden hebben. Ya, udah 10 tahun, Al 10 sakit jaar parah, ziek, ernstig ziek. ya, dokter sudah memvonis En de mati. dokter heeft al een vonnis gegeven. Jadi dia udah tahu jauh dari hari jauh udah tahu kalau dia akan mati. Men weet al van heel ver al dat men straks komt te overlijden. Tapi sampai hari ini nggak mati-mati juga. Maar tot vanaf vandaag zegt diegene van ja, Ada kan orang begitu kan, ik saudara? ben nog niet dood. Je hebt zulke mensen Divonis mati. die een vonnis krijgen van de arts Puji dat ze Tuhan zal karena ada sterven. obat-obatan yang Maar- modern, yang canggih, bisa Prijs God omdat er goede of betere medicaties zijn waardoor diegene dus langer leeft. jadi merasa udah aman-aman Dus aja. dan denkt die persoon van nou ja, relax, gaat niks met mij Nah, gebeuren. ini masalahnya di sini. En hier ligt dus die fout. Ya, masalahnya De fout manusia is itu dat de mens mengharapkan hoopt dari dokter, van de dokter, van de artsen. manusia mengharapkan De mens hoopt agar hidup panjang op dat sehat. men langer leeft, gezond leeft. Ya. Nah, orang lupa akhirnya En uiteindelijk vergeet de mens dan mereka melewati hari-hari en gaat men de dagen gaan dan voorbij. dan lupa En bahwa vergeet nanti men pun dat, orang itu juga akan dihadapi di hari pemecatannya. dat Saudara. die persoon dan ook uiteindelijk zal komen tot die tijd van ontslag. Tapi bagi kita ya Bapak Maar Ibu ya, voor ieder van ons, broeders en kita zusters, bersyukur pada Tuhan wij danken God
Di mana Tuhan masih berikan kita kesempatan untuk berjaga-jaga, waarin God bersiap-siap. Amen. ons de tijd geeft, de gelegenheid geeft, zodat wij ons klaarmaken, gereed Kalau maken. Tuhan masih berikan kita umur panjang, En als God ons geeft de lange leeftijd, ya saudara, itu artinya kita berutang kehidupan kepada dan Tuhan. betekent dat wij schuldig zijn wat betreft het leven. Ya, kalau Tuhan berikan kita masih waktu 2 bulan, 2 tahun, Als God ons 2 maanden, 2 jaar 5 tahun, geeft, 10 tahun 5 jaar, umur hidup kita, 10 jaar wat betreft onze leeftijd, ya, Tuhan mau saudara dan wil supaya God zodat kita pada hari pemecatan kita ini, zodat wij wanneer de tijd van ons ontslag ya, kita komt, siap untuk menghadapi kekekalan. dan zijn wij klaar, gereed wat betreft voor die eeuwigheid. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en Kita zusters. siap Dan zijn wij untuk klaar memasuki di dalam kekekalan ini, te saudara. kunnen komen naar die eeuwigheid. Ya, itulah sebabnya Tuhan berikan kita masih kesehatan, En daarom is ook dat God ons die gezondheid masih geeft bisa en beribadah, dat wij de dienst weer kunnen bijhouden kita masih bisa berkumpul. en dat we bij elkaar kunnen komen. Ya, itu semua kesempatan-kesempatan yang Tuhan berikan En bagi kita, dat zijn allemaal gelegenheden die God aan ons heeft supaya gegeven. nanti pada hari pemecatan Zodat wanneer straks de tijd van kita ontslag menghadapi kekekalan. en dat wij dus die eeuwigheid zullen Sama weten. seperti bendahara ini, saudara. Net zoals deze rentmeester. Iya kan? Yesus sendiri mengatakan, En de Heer Jezus zei, anak-anak dunia lebih cerdik terhadap sesamanya daripada anak-anak terang. ja, de kinderen van deze wereld gaan immers slimmer met elkaar om dan de kinderen van het licht. Ya, anak-anak dunia, orang-orang yang nggak percaya Tuhan, De kinderen van de wereld, zij die niet in God geloven, mereka hidupnya lebih sopan santun, Ya, saya menghormati lihat. salah satu dengan yang lain, Ya. mengasihi, ya kan? zij eren elkaar, respecteren elkaar. Padahal anak-anak terang Terwijl eigenlijk de kinderen van het licht belum tentu berbuat begitu. is nog niet zeker dat zij die daden verrichten. Halo, amin Bapak Ibu. Amen. Mari kita lihat di gereja-gereja. En Kan? dan kunnen we ook zien in de kerken, Ya, untuk sana, untuk sini, ya, geser sana, geser sini. ja, een elleboog hier, een elleboog daar. Malu dong saudara. Ja, dus men schaamt. Men moet schamen. Orang dunia itu lebih cerdik untuk De wereldse mensen hidup. is wat dat betreft leven dus beter. Nah, kita sebagai anak-anak terang, sebagai orang percaya, saudara, Wij kinderen van God, kinderen van het licht, semestinya kita harus lebih lagi, moet eigenlijk meer ya, lebih lagi terhadap sesamanya. Kita harus lebih lagi menghormati, mengasihi. we moeten juist meer elkaar lief hebben. Ya. Saudara, nanti saya maksud Begrijp je wat ik bedoel, broeders en zusters? Ya. Jangan tunggu sampai kita En wacht niet divonis sama dokter sakit nggak bisa sembuh. totdat wij een vonnis krijgen van de artsen dat we een ongeneeslijke ziekte hebben. Tetapi mulai dari sekarang, Bapak Ibu, Maar juist vanaf vandaag, broeders en zusters, kita harus lebih lagi moeten wij meer bersiap-siap, ons klaarmaken, berjaga-jaga, gereed maken, ya, supaya saudara kita ini tidak kotori kita zodat wij niet vervuild worden dengan hal-hal duniawi, met de wereldse dingen, ya, sehingga kita tidak bisa lagi diperbaiki karakter kita. zodat onze karakter niet meer vernieuwd kan worden of verbeterd worden. Bodoh, ya, Het is dwaas kalau kita tidak bersiap-siap. als we ons niet klaarmaken. Seperti yang dikatakan di dalam perumpamaan ini di Lukas 11. Zoals net hebben gelezen in Lucas de gelijkenis Ja. van Lucas 16. Tuhan Yesus mengajarkan supaya kita bersiap berjaga-jaga Leert ons zodat wij ons klaarmaken, gereed di maken. dalam saudara menyongsong, ya, kita mengantisipasi Opdat wij ons amputeren. hari pemecatan kita. Wat betreft ons ontslagdatum. Ya, kita harus renungkan baik-baik, Wij moeten het juist goed gaan overdenken. ya, supaya kita keluar dari rutinitas kita yang Zodat- salah, hidup kita yang salah, Zodat wij uitgaan naar onze verkeerde daden. dan ons kita verkeerde masuk di dalam leven. rutinitas
rutinitas yang benar, En zodat wij in de routiniteit zitten en hidup het waar yang is, benar, waarlijk leven. ya. Selama Tuhan masih berikan kita waktu, kesempatan, Zolang de Heer ons die gelegenheid geeft, de Ja. tijd geeft, ayo saudara kita menabur dengan laten baik. wij juist goed gaan zaaien. Ya. Seperti itu, firman Tuhan juga mengatakan, Zoals het woord van God ook zegt. jangan kita bersungut-sungut untuk berbuat baik, Bapak Laten Ibu. we niet gaan mopperen om goede daden te Karena gaan verrichten. pada waktunya kita akan menuai. Want op die tijd zullen wij dus gaan oogsten. Jadi dengan apapun juga berbuat baik itu, ya, Met wat dan ook, wat dat goede kita verrichten, lakukan dengan sepenuh hati, doen jangan we dus oleh met, karena terpaksa. doen we dus met ons gehele hart, dus niet met gedwongen. Kan kebanyakan orang berbuat baiknya pada awalnya rajin berbuat baik. Ja, vele mensen gaan dus goede daden verrichten. Allereerst gaan ze goede daden verrichten. Tuhan nggak melihat awalnya, tapi Tuhan melihat akhir dari kita, saudara. De Heer, God ziet niet vanaf het begin dat we de goede daden verrichten, maar juist het laatste. Banyak orang yang berbuat baik awalnya rajin, Ja, vele mensen verrichten juist daden tapi in het setelah begin. beberapa waktu, Maar na tahun, een tijdje, ya, berbuat baiknya akhirnya dan udah gaat mulai men goede daden verrichten en dan ziet men al veranderingen daarin. karena dia dipertemukan dengan orang-orang yang suka yang menjengkelkan, Ja, dus diegene- menjengkelkan. Degene die dus in het begin al de goede daden verrichten en op den duur ziet men een verandering daarin, omdat een ander juist slechte dingen doet tegenover deze persoon. Justru kita diproses sama Tuhan. Maar juist daarin gaat de Heer Tuhan lihat die proces in ons. perbuatan baik kita ini oleh karena dari hati kita atau karena terpaksa. Ja, en God ziet dus daarin die goede daden, doen wij dat uit onze hart of is het door gedwongenheid? Jangan kita berbuat baik karena orang lain berbuat baik pada kita. En het moet niet zo zijn dat wij goede daden verrichten omdat een ander ook goede daden verricht aan ons. Kita berbuat baik, Wij verrichten goede daden, ya, entah itu pada orang yang baik atau orang yang nggak baik, ya kita tetap berbuat baik, Bapak Ibu. ondanks de persoon nou goede daden verricht aan ons of niet. Wij moeten die goede daden verrichten aan Tapi ons. karena oleh masalahnya kita berbuat baik, tetapi di dalam tengah jalan kita bertemu dengan orang-orang yang menyesali kita, saudara, yang bikin kita jengkel. Ja, maar omdat wij die goede daden gaan verrichten, willen verrichten, maar onderweg ontmoeten wij mensen die ons doen irriteren of boos maken. Akhirnya orang yang tadinya berbuat baik karena melihat orang yang menjengkelkan, dia udah lama-lama tidak lagi berbuat baik. Maar omdat hij dus onderweg al mensen ziet die pijn doet, en dan zal diegene die de goede daden wil verrichten, ja, die zal dus niet meer die goede daden gaan verrichten. Maka firman Tuhan mengingatkan, En daarom ayo, herinnert God in zijn woord, jangan kita menjadi lemah laat wij niet moe zijn, untuk moedeloos berbuat baik, zijn, karena nanti pada waktunya kita akan menuai. om die goede daden te verrichten. Want straks zullen wij het ook gaan oogsten. Kita menabur hari ini, We saat gaan ini, nu op dit mungkin kita moment sendiri zaaien. tidak akan menuai, saudara. En misschien gaan we het zelf niet oogsten. Tetapi nanti anak-anak kita yang akan menuai, cucu-cucu kita. Maar straks juist onze kinderen, die zullen dus van onze zaaien die het oogsten genieten. Keluarga kita yang jauh, Of onze families die van verre, mereka juga yang akan menuai apa yang kita tabur saat ini, die saudara. zullen dus ook van de resultaten wat wij hebben gezaaid, die oogsten. Jangan kita langsung melihat hasilnya. En we moeten niet direct gaan kijken naar de resultaten daarvan. Amin, Bapak Ibu. Ya, jangan lihat langsung hari ini kita tabur, besok kita tuai. Bukan begitu. Het werkt niet het is niet het werk van God dat als we nu gaan zaaien en straks wordt het geoogst. Ya. Caranya Tuhan itu Het werk van God is, dengan memproses kita. de manier van het werk van God is door ons in proces te brengen. Memproses karakter kita. Ons karakter in proces te brengen. Supaya kita keluar dari rutinitas
rutinitas kita yang salah, zodat wij eruit gaan aan de routiniteit dat verkeerd is. kita memasuki rutinitas yang En dat benar, we in de ware routiniteit komen of Ja. gaan. yaitu mempersiapkan diri, En dat is ons klaarmaken, saudara, untuk dimana kita dapat menuai di dalam kekekalan zodat wij in de eeuwigheid kunnen oogsten. yang harus dimulai hari ini. En dat moet vandaag beginnen. Jadi fokus kita, Dus waar wij ons Oriëntatie op kita. focussen, waar we ons op moeten oriënteren, hukum tabur tuai itu is de wet van het zaaien en oogsten. bukan hanya kepada hal-hal di dalam pemenuhan kebutuhan jasmani, Is niet alleen in het fysieke behoeftes, tetapi kita harus lebih lagi memasuki proyeksi maar meer in de projectie di dalam kekekalan. in die eeuwigheid. Seperti perumpamaan si berdarah ini, dia takut akan jatuh miskin, saudara. Ja, zoals die gelijkenis van die rentmeester die bang was, die vreesde dat hij dus in armoede zou moeten leven. Takut dia nggak bisa hidup lagi kalau dia udah nggak ada pekerjaan. Hij vreesde dat hij dus straks niet meer voorzien is van een werk. Nah, kita harus takut. En wij moeten juist gaan vrezen. Takut. Nanti apa Tuhan terima kita apa enggak? Vrezen dat of met de vraag van of God ons zal ontvangen of niet. Amin, Bapak Ibu. Amen. Angstig Apakah zijn, kita bang akan zijn. masuk dalam hadirat Tuhan apa tidak? Bang zijn of wij nou in de aanwezigheid van God komt of niet. Makanya mulai dari sekarang saat En ini, daarom vanaf vandaag, ya, dimulai hari ini sekarang, moet vanaf vandaag beginnen, ya, di mana kita menabur, waarin wij dus gaan zeilen ya, kita ingat en weten, kita ini sedang mengelola apa yang Tuhan miliki. is dat wij dus dat wat van God is, Kita nggak miliki apa-apa, saudara. wij hebben zelf niks, Ya, wij bezitten niks. wij bezitten niks. Waktu, De tenaga, tijd, uang, onze kracht, keluarga, onze geld, anak, onze kinderen, pekerjaan, het werk, pelayanan, de bediening, ya, semua itu akan kita alles tinggalkan. verlaten wij en zullen wij het Tuhan achterlaten. mengingatkan, ayo En God kelolalah dengan baik, zal dan zeggen van ga het goed beheren, ya, supaya zodat apa yang kita tabur di dalam wat dunia wij ini, hier op Bapak Ibu, aarde zaaien, satu waktu kita akan en er zal een tijd komen, menuainya di dalam zullen wij oogsten in de eeuwigheid. Amin. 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 Haleluya. Saudara diberkati firman Tuhan, Gezegend amin. het woord van God. Ya, makanya saudara ayo En kita daarom harus merendahkan diri pada laten we hadirat Tuhan. nederig komen tot de aangezicht van God. Ya, kita jangan lihat kiri kanan, En dat we niet links en rechts kijken, tetap fokus maar kepada dat we Tuhan. ons richten en focussen tot God. Fokus kita ke sini, saudara. Want onze focus daar juist achter het graf, tot de Heer Jezus. Kita fokus kepada kerajaan En dat Tuhan wij focussen op het koninkrijk van God. yang selama kita masih ada dalam dunia ini, Zolang wij hier op aarde leven. kita mau melayani Tuhan lebih En dat we lagi. juist meer de Heer, waarlijk de Heer gaan dienen. Amin, amin. Haleluya. Saya undang Mas Andreas dan Ik juga nodig Andreas uit en Melissa. ya, Bapak Ibu, kita akan bersama-sama tanggal 13 September seminar ada di tempat ini. Ja, 13 september hebben we hier een seminar. Ya, kita akan mempersiapkannya juga dengan baik En dan gaan we het ook goed klaarmaken. karena kita akan gereedmaken. bekerja sama Want we gaan samenwerken dengan gereja-gereja yang lain. met andere kerken. Ya, haleluya. Mari kita akan tundukkan kepala. Laten we ons hoofd neerleggen. Bapak, kami mengucap syukur, terima kasih atas firman yang sudah kami dengar. Dank u wel voor het woord dat wij mogen horen. Terima kasih Bapak, Kau mengingatkan kami Dank u wel, Vader, dat u ons daaraan herinnert. karena Kau mengasihi kami. Dat u ons lief heeft. Kami mengucap syukur En wij danken u atas firman yang sudah kami dengar voor pada het hari woord ini, dat wij mogen horen. yang boleh di mana kami renungkan Dat we het mogen overdenken. dan boleh menjadi bekal di dalam kehidupan En kami. dat het Heer het mag werken in ons leven. Tolong setiap dari kami Bapak Dat u ons untuk ieder van ons di helpt. mana kami selalu mengingat Waarin wij steeds voortdurend aan herinnerd akan wordt. hidup kami ini adalah sementara. Dat onze leven maar voor een korte tijd is. Selama kami masih ada di dalam hidup ini En Tuhan, zolang wij hier leven, Heer, kiranya Kau akan memampukan kami Tuhan. dat u ons in staat zal Tidak brengen, kami Heer, hidup sesuai dengan apa yang Kau kehendaki. zodat wij leven, Heer, zoals alleen u wilt. Kami ingin menjadi orang-orang yang bijaksana, En Heer, dat we verlangen, Heer,
Heren, om wijze mensen te zijn, menjadi anak-anakmu en yang uw kinderen berkenan, mogen ya. zijn, Heer, dat behaagd is. Berkenan bukan hanya kepada Kau tetapi juga sesama manusia. Niet alleen behaagd voor u, Heer, maar ook voor andere mensen behaagd zijn. Sesama orang-orang yang ada di dalam sekitar kami, Tuhan. Voor de mensen die behaagd zijn, voor de mensen in onze Dan omgeving. ajar setiap dari kami En leren ieder van ons untuk tetap bergantung hanya kepada Kau. om elke keer afhankelijk te zijn van u, Heer. Ajar setiap dari kami, En Tuhan, leren ieder van ons untuk memahami om te kunnen dan begrijpen, mengalami Engkau secara pribadi. maar ook, Heer, u persoonlijk te kunnen ervaren. Dan saat ini materialkan firman-Mu ya Tuhan, En Heer, dat u uw woord in werk zal stellen, Heer. sehingga apa yang segala yang kami perbuat, In alles wat wij, zodat alles wat wij doen, kami Heer, akan menuai satu waktu. zullen wij een keer, Heer, daarin zal oogsten. Terima kasih Bapa, Dank u wel, Vader. dan kami ini memberkati Engkau En Heer, dat u uw zegen, dengan Heer, segala apa kami miliki. in alles wat wij hebben, Heer. Dan terimalah setiap persembahan yang kami berikan bagi Engkau, Ontvangt, Heer, alle offer dat we aan u setiap hebben gegeven. puji-pujian penyembahan, Onze lofprijs en onze aanbidding. setiap apa yang kami miliki, In alles wat wij semua van adalah ons milik hebben. Engkau ya Tuhan. Alles is van u, Heer. Ajar kami untuk tetap patuh taat kepada Engkau. En leer ons, Heer, om gehoorzaam te zijn, Heer, tot u. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Kami berdoa untuk setiap pribadi, lepas pribadi En we bidden, Heer, voor een ieder, Heer, yang persoon. sedang sakit. Kami berdoa di dalam nama Tuhan En we Yesus. bidden voor hen die ziek zijn in de naam van de Heer Dan Jezus. semua kemuliaan terjadi. Ja, dat er herstel en Tuhan genezing yang zal terikat, plaatsvinden. Engkau bebaskan ya Tuhan. Heer, zij die gebonden zijn, Heer, dat u hen doet bevrijden. Bagi mereka yang ada di dalam kekhawatiran, En zij die in angst leven, mari Heer, teguhkan iman mereka. dat u hen, Heer, hun geloof daarin doet versterken. Tutup bungkus kami dengan kuasa darah En yang kudus. dek ons, Heer, met uw heilige Dan bloed. pagari setiap kami En omringt oleh ieder van kasih ons anugerah. door uw liefde en uw genade. Di dalam setiap kehidupan kami, In onze leven, keluarga, ons gezin, rumah tangga, ons gezin, pekerjaan, onze werk, pelayanan kami, onze bediening. apapun ya Bapak. In alles wat wij doen, Heer, Kami dedikasikan di dalam tangan. willen wij in uw handen leggen. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Mari Bapak Ibu, kita akan bangkit berdiri. Kita Laten we nyanyikan allemaal lagu opstaan. ini. Kita katakan Engkaulah kekuatanku. Dat we het volgende lied gaan zingen. Tuhan adalah tempat perlindunganku. Engkau adalah pertolongan kami ya. Mari Bapak Ibu, kita sungguh kita nyanyikan. Engkaulah kekuatanku.
ujung ibadah kami pagi hari ini, Want aan het einde van deze dienst kami ingin memuji, memuliakan Kau, willen ya wij Tuhan. u loven en prijzen, Heer. Kami ingin mengucap syukur, terima kasih En verlangen, Heer, om u te danken atas pimpinan Roh Kudus voor de leiding van de Heilige dari Geest. awal pertama sampai Vanaf akhir. het begin tot het einde. Dan kiranya setiap pujian penyembahan kami, En dat elke lofprijs en aanbidding van setiap keberadaan kami, Bapak, onze aanwezigheid, Heer, boleh memberkati kalian. dat u mag gaan daarin zal zegenen. Dan kami ingin dedikasikan sekali setiap kehidupan kami di dalam tangan-Mu. En in uw handen leggen wij onze leven. Kiranya di hari-hari yang akan datang, mari Tuhan juga Kau selalu menyertai kami, melindungi kami. Ook, Heer, de komende dagen dat u over ons zal ontfermen en waken. Dan sebentar kalau kami masih berfellowship satu dengan yang lain, En straks, Heer, wanneer wij nog samen met elkaar zijn, Heer, mari kiranya hadirat-Mu menyertai kami Tuhan. dat uw aanwezigheid, Heer, over ons zal zijn. Jika kami masih sore hari melayani-Mu, urapan-Mu ya Tuhan. En wanneer wij in de middag weer, Heer, u gaat dienen, Heer, dat u zal Menyertai setiap anak-anak-Mu. over uw kinderen, Heer, zal leiden. Terima kasih Bapak Saudara. Dank u wel, Hemelse Vader. Dan saat ini kami ingin mengangkat tangan En Heer, we heffen onze handen untuk menerima berkat dari Bapa di surga. om te ontvangen de zegen van onze Hemelse Vader. Terimalah berkat Bapak Ibu Ontvang de zegen dari Bapa di surga, pulangkan dengan damai sejahtera, van onze Hemelse Vader kasih karunia dari Tuhan Yesus, en de genade van de Heer Jezus. dan persekutuan bersama-sama dengan Roh Maar ook Kudus gemeenschap met de Heilige Geest. boleh menyertai saudara Over het ieder van ons zal mulai ontvangen. hari ini Vanaf vandaag sampai selama-lamanya tot in di eeuwigheid. dalam nama Tuhan In de naam Yesus. van de Heer Semua Jezus kita zeggen katakan wij allen. Amin.